Nupa ṭangrual. Mauji hi pacang note a si ih, innsang khal an buai thei zet. Nupi Mamta timi a nei ih, an nupa hin an hlim in an nuam aw thei zet. Asinain innsang khuasak harsat le retheih tuk ih ruangah caan tampi ahcun an hlim ding zat in an hlim thei lo. Ziang ruangah tile khun innsang harsa zet, zingzan ei cop dap cop hawl cop te an si ih ruangah a si. Mamji hi zing a thawh ve tein hnaṭuan a feh ṭheu. Tuihlan ahcun an innsang hin puanṭhi in pumcawmnak an hawl ṭheu. A naupa lawngte hi cun nupi lian zet le khuasa thei zet, sumpai hawlnak, sumdawnnak tluang zet ti ih an khua le an venghnen pawl khal ih an theihlar zetmi, cute ih fanu thawn an nei awk ih ruangah an khuasak umtudan khal hi a semrem zet. Mamji cu puanṭhitnak khawl an zuar ṭheunak hmun ahcun hna a ṭuan. A hnaṭuannak a pupa tla cun a hmuhsuam in a nautat thei zet. Ziang ruangah tile khun sumpai kan neih tam ah hi cun mi parah hin kan sopaw deuh cingcing tla a rak si ding. Mamji ih hnaṭuannak a pupa cun a fapa nupi neihnak ih tel ve dingah an sung cun a sawm. Mamji khal inn a tlun hnu cun a pa ih hnenah cuih thu cu a sim ih, cutivek cun a pa khal cun, "E, a si lawn, ziang le khaw le na pu le an si si," tiah, "Kan feh ve kei cu," ti cun Mamji ih thu cu a rak thlun ve ta. Ih cutikah Mamji khal cun a nupi Mamta hnenah tla cun a hnaṭuannak a pute ih a pu ih fapa ih nupi neihnak puai ih feh ve ding cun timtuah dingah cun a nupi cu a sim. Asinain a nupi cun cutivek hmun ih feh cu a duh lo. Ziang ruangah tile khun ceiawknak a neih sunte tla cu a hrangah a tum zet thlang. Asinain Mamji cun a nupi harsatnak cu a theihsak, a theihthiamsak zet. Mipa hin kan nupi le harsatnak, an thinnaunak zawnte kan theihthiamsak ding hi a va thupi em. Mamji te ih sungkua khal cu a hnaṭuannak a pupa ih fapa in nupi a neihnak hmun ahcun an va feh ve. Asinain midang pawl cun zukpi ding hmanah Mamji te ih sungkua cu zohman in an zukpi duh lo. Ih cutikah cun Mamji ih pupa a hnaṭuannak pa tla cun fatu vek men tla cun Mamji tla cu a rak hmang. A pupa ih fapa cun ui vek ih um sin dingin a rak fial. Cutikah Mamji khal cun theitawk suah cun ui vek cun a um ih mi hrekkhat cun an hnihsuak. A umtudan le a tlangleng dan an hnihsuak lawng hman va si loin an nautat hnihsan a si. Ziang ruangah tile khun Mamta in a rinsan zetmi le a ṭhumawknak a pasal cu cutivek milian pawl ih umkhawmnak hmun ahcun mi hnihsuak men ah cutivek ih rak khuasa ṭheu minung a si a hmuh tikah a thinlung thupte cun a tha a nau zet. Asinain an nupa pehtlaih awknak hrangah cun zianghman harsatnak a um cuang lo. Ziangahtile a pasal hi a duhdawt tlat si. Cuvek thotho in a nu le a pa ih thinlung khal a na zet. Ziang ruangah tile milian pawl karlak ih an va tlanlen tikah hin an harsat zia, an retheih zia pawl tla hi anmahte an sim thar sal aw vek hi a si ṭheu. Zo cio khal kan si ka zum. Kan thuanthu kan peh hlanah ziang le khaw le khun Vangro LDP YouTube channel hi rak subscribe ve hram aw. Cun like le share tla in rak bawm ve hram dingah zaangfah ka lo dil hmaisa duh. Cuticun inn an thlen hnu ahcun Mamji ih nupi cun a pasal hnenah cun, "Ziang a va si khal len na hnaṭuan hi bansan aw, nangmah tein kut thiam na nei, na nupi, na nu le na pa cawm theinak dingah hin nangmah ih thiam thil ummi hi a tawk. Curuangah theitawk suah aw, na hnaṭuan hi bansan aw, a san cu na pu le hin an lo hmuhsuam, an lo nautat tuk," tiah a pasal tla cu mithmai pante le thungai thu zet cun ruahnak a pe rero. Asinain Mamji cun a nupi in ruahnak a pekmi pawl le thazaang a pekmi pawl cu a dik ti thei khal sehla, hram von thawknak ding sum le pai zianghman an neih lo tikah cun a cang thei ding tiin a ruat dah lo. Zingkhat cu Mauji cu a pu ih dawr a hnaṭuannak hmun ahcun a feh. A pu hin a hmuhsuam in a kut thak hiahnak vek ah tla a rak hmang ṭheu. Ih cuvek a si ruangah hi zing hi cu Mamji khal mipa ti ve fam cu A thinsaunak in a tlen lo hen ha maw, a pu thaw cun kut an thlak aw. Cuticun an to aw ih buainak tla a suak. A net a net ahcun Mamji khal cun sup aw thei nawn loin, "Nannih hi nan lian, sumpai nan nei, nan sumdawnnak khal a feh tluang. Asinain kan Kawlram buainak khal hi nan thei lo. Ziangtlukin kan Chinram a buai ih Kawlram cozahpi in ziangtlukin minau neh tumin ṭan a la ti khal zianghman nan thei lo. Nan lennak le nan sumpai neihnak hin nan thinlung, nan khuaruahnak pawl hi a lo bual aa thluh zo a si hi. Mi aa tei sung nan hnenah hin hna ka ṭuan nawn lo ding," ti ahcun a hnaṭuan cu a suahsan ta. Mauji cu cuticun a hnaṭuan ihsi a suah hnu ahcun inn lamah a tlung. A hnaṭuan suah thu cu a nu le a pa in an theih tikah poi an ti zet. Asinain a nupi amah a duhdawt ih, "Ka pasal hnenah hin ziangtluk thiamnak a um, ziangtivek kutthiam thil a nei ve," timi fiang zet ih theitu nunau fel fai zet le mai pasal dinhmun thei fiang zet zotu cun a pasal ih hnaṭuan bansan cu khatlam zawng ahcun a lung a awi zet. Ziang ruangah tilen mi hmuhsuam mi nautat tong loin mai thiam thilte thaw ih a nupi, a nu le a pa a zoh ih a cawm, a tuamhlawm ding khi a nupi in a duhsakmi thil a rak si fawn si. Mauji nu cu cutivek ih an biak awk lai le an innsang thu an relkhawm lai le inn hnen kiangkap tete in leng an neih lai ahcun coka lamah cun a um. Asinain a dam lonak ruangah ziang ṭhiṭha thei loin Mauji nu cu a let ruairi ta riai ih cutikah cun zamrang zetin sizung lam an fehpi. Ih cutikah sizung lam ih sibawi cun Mauji nu cu an rak zoh tikah a lunglam a ṭha lo ih cuih ruangah a zamrang thei bikin kan ah a ṭul, operation kan tuah a ṭul a rak ti tikah cutivek ih thil von tuah ding cun Mauji ih nu an ahnak le an tuamhlawmnak ding hrangah sumpai malilai pek cia a ṭul ih sumpai von pek cia ding thil zianghman an neih lo tikah an hrangah harsatnak ngaingai a thleng. Beidong le thinhar zet cun Mauji le a nupi Mamta khal cu lengah an suak. Ziang a si khal len kutthiam na nei. Kan inn ah kan inn hnente ih puanṭhit khawl kan sanmi te, kan kolmi te thaw khan hram na thok ding ih zin kap ah dawrkhan luah man khal ṭul lo tein hiti tein hram kan thok ding. Na kutthiam le na kutsuakmi in an hmuh tikah kan pumcawmnak le kan ṭul thil tete kan to delawk thei pangah, tiin a pasal cu ruahnak a pe. Cuticun an inn hnente ih puanṭhit khawl an sanmi te tla cu a thuam ṭha ih zin kap ah cun dawr luah man ṭul lo te cu puanṭhitnak cu a ong ve. Mauji hi sum le pai zianghman neih an nei lo nain an nupa karlak a ṭha, an beidon caan bik khalah nupa thazaang pe aw thiam zet an si. A mithmai a pan ih a nupi ih ṭongkam hin Mauji ih thinlung khuaruahnak pawl hi hlimnak a pe, thazaang a pe, ruahsannak khal a pe. Mauji cun phone call a dong. A nu cu a dinhmun a ṭha lem lo, a buai a besia deuhdeuh tiah thawmvang a thei. Ih cutikah Mauji khal cu a hnaṭuannak ihsin a nu hnen lamah cun an nupa cun an feh zamrang zet cun a nu cun sumpai kan ṭul si ih kan dinhmun hi vek a si thawn a hnaṭuannak keel ih hna ṭuan leh dingin a rak fial. Asinain Mauji ih nupi Mamta cun cuih thu cu a lungkimpi lem lo. A san cu a pasal ih kutthiamnak le thiamthil hmang ih khuasak rel a duh thlang ih ruangah a si. Ih cutikah Mauji ih nu cun khua a dai. Kan puan sinmi le kan hnipuan hrukmi sizung kan umnak ih kan hnipuan kenmi hi hivek a si ih cuih ruangah kawrhlum tla kha ṭul, na thiam tawk tein in tawlrel sak aw, hiti rori cun thil a cang lo ding, tiah Mauji hnenah cun a ti. Mauji khal cun a nu ih thusimmi tla cu a cingkeng ringring. Nu le duhdawt thiam thei zet fanu fapa te an neih tikah kan nu le kan pa pawl hi ziang tukin so an lung a awi ve ding. Mauji khal cun a nu ih ṭong cu thei ringring in puanthan siava tete an neihmi te tla cu khonkhawm in mi ih an ṭhit dah lomi, mi ih an polsuah thei dah lomi hnipuan, damlo ṭawnṭai te, cak vak lo nu ṭawnṭai te, te in ih an hruk caan khal ih hlum zet si, hmel zoh khal ih hruk nuam hmel zet le zohmawi zet si ding cun a kut thiam thil cu theitawk cun a von suah ih a nu damlo sizung ih um hrangah cun kor ṭhi ṭha tein an puanthan neihmi le an puanthan siava neihmi sun tete tla cu a khonkhawm ih cuticun a ṭhitsak ta. Mauji khal cun a nu ih hruk ding tla cu felfai te cun amai thiam thil neih sun tete sawrkhawm cun a nu ih hruk ding tla cu a ṭhitsak thluh zo. A nupi Mamta khal cun mawi a ti in a pasal ih thiam tawk te ih thil a tuah theimi sunte parah cun lungawi zetin thazaang a pe. An nupa te cun sumpai zianghman neih an nei lo nain an nu ih hrang ih thil an tuahmi ih ruangah cun an hlim zet. An puan ṭhitnak khawlte khal cu anmai ta hman si lo in hnen ta an sansak copmi a si. Asinain an dinhmun tawk te ah lungawi dan an thiam. Ih cuvek cun Mauji in a nu ih hrang ih kawrfual damlo ṭawnṭai zette sizung ih um hrang ih a ṭhitsakmi tla cu a nu tla cun lungawi zette cun a rak hruksak. Cuti ih an umnak khaan sung ih sukso an toihva tikah Mauji nu ih kawr hrukmi cu kiangkap minung pawl in an hmuh tikah an daw. Hruk a va nom hmel ve. E, a ṭhit dan te cu san a va man si ve, ti ahcun mawi an rak ti zet. Ih cutikah cun Mauji nu ih kawr hruk vek tla cu an ngah ve theinak dingah cun an zingzoi ih Mauji ih hnenah cun a nu ih kawr hruk vek rori ṭhitsak dingah cun mi tampi damlo hrekkhat pawl cun an pan cupco. Cuvek ih thil a cang ding a si ahcun a nu an tuamhlawm theinak ding sumpai khal an ṭuan suak tengteng ding ti ih thu an ruah tikah an nupa ih inn lam pan ih bus an cuannak parah tla cun an hlim zet. Hite ih nupa hi cu aw, an duhdawt awk thiam thei dan hi pakhat le pakhat te hi duhthawh zet tein an hnam aw siang ding sawm ti tluk khi a si. Asinain inn an va thleng cu an inn hnente puan ṭhit khawl an sanmi cu an retnak ah a um nawn lo ta riai. An nupa cun an mangbang, a pa tla cu an sut. Asinain an inn hnente cun an puan ṭhit khawl sanmi cu an rak laksak hi rak si in, ziangahtile a lak ih mi thil kawl ringring hi cu a theih ta lo. Mauji khal cun theitawk suah ih va san le a tum ih mi in thil ṭhit ding tampi an cah thu khal cu a va sim, asinain a ngah thei lo. A beidong a netnak ahcun a rualpa amah vek ih puan ṭhit thiam hnenah cun a va feh. Ih cutikah a rualpa cun hitihin ruahnak a rak pe. Puan ṭhit khawl nan duh a si ahcun kan khua ihsi ih peng 40 hrawng ahcun mi an thiam dan ih zirin cozah in puan ṭhit khawl khal a pe phah ṭheu hau khaw, tiah nan duh ahcun cuih hmun ahcun va feh ve uh, tiin lamzin a rak khih hmuh. Bus cuannak le motor tonak ding len zianghman nei si lo cu an nupa cun an hero thil leng neih sunte cun an phur aw ih ruahsannak le hmailam caan hrangah lamzin ziangtin kan sial thei ding ti thinlung pacang zet nei cun an nupa cun an phur aw. Tulai san ih hivek ih nupa rori von vah suah tla cu nunau hrekkhat tla cu sisehla, hivekin an pasal in phur zik sehla, an duh ka zum lo, an ning a zak ih an pasal leidung an thlun khal ka zum lo. Nang teh ziangvek ha na si ding? An fehnak lamzin ah tla cun an bah thul. Mauji tla cu a bahnak lamah a ke tla a tuam aw, a hmai tla a sawh thi. A nupi khal cun thinheng le me hleuhleu ih um lo te cun a pasal Mauji hnenah cun, "Nang teh ziangti saw na hmai rori tla na sawh beuh thei? In phurh lai ah khan na hni tuk tla hi si kei," tiah a pasal tla cu a hei capo. Harsat mangbang tluk bah khawn awk kan ton caan khal ih nupa theithiam aw takte kan um ding hi a va thupi tak em. Mauji te nupa ihsi hin thazaang kan la sal kei uh. Mauji cu a ke a tuam awnak ih ruangah thisen tampi a suak ih cutikah a nupi Mamta cun, "Ziang a va si khal len, sikhan lamah nang va feh ta awla kei in ka rak hngak ding. Cuti a si lo ahcun hi thil kan sun lakah cun kan hmailam hrangah hin ruahsannak kan nei nawn lo pang ding," tiah a pasal cu thazaang a pe ih sikhan lamah cun a fehtir. A pasal a feh sungah tla cun Mamta tla cun cuih tikcu le caan cu a um hmun tein a rak hngak. Sikhan lam ih rak umtu pa ih hnenah cun, "A ziang a va si khal le khawn ka hmanhmawh zet, cuvek khavek thil a si ih," a ti nain cuih kawnṭa ih rak totu pa cun, "Midang vek hin nang khal rak dan si ve aw," tiah cun a rak ti. Mauji khal cun, "A si thei lo ding," tiah amahte a duhduh cu a dap ih, hiti vek ih mawi lo zet ih a cang ih ruangah hin sikhan counter ih rak totu pa thaw tla cun an kam hnih khawt aw, an to a phah. Ih hi vek tikcu caan an ton lai caan ah hin an puan ṭhit thiam le thiam lo an testnak ding, an zohsinnak ding tikcu caan tla cu a rak thleng. Mi tampi cu khaan sungah cun, innpi sungah cun an lut zo, an rak to ṭhepṭhep zo. Mauji le khon a ra thleng thei hrih lo tikah cun a nupi cun ziang a va si kha len, tiah a pasal ih aiawh ding cun puan ṭhit khawl umnak hmun innpi sunglam cu a rak pan. Harsat mangbang kan ton caan ah hin nunau ka si ti men lo ih kan pasal lei dinhmun ih kan din thiam ding caan a rak thleng thei. Hi vek caan ah hin pacan a va ṭul zik tak em. Kawr lukham tuamnak ṭhi ding kan si. Zianghman in ka thiam si lo, tiah thinphang hmel zette cun a pasal cu a rak sawn. Cutikah a pasal cun khawl cu a von kai. A kena thawn kepal khawl cu a pal thei lo tikah a nupi cun kepal khawl cu a palsak. A tlunlam ih a ṭhitu taktak cu a pasal Mauji a si. An nupa cun an ṭangrual ih he le hnik theitawk an suah tikah Mauji hin hiti vek caan ih theitawk a von suah tikah cun a ṭhitnak a um lo maw si kan ti ṭheu vek khawp ih zohmawi cun a ṭhi suak. Hi ṭum khalah hin an zohsinnak ahcun a thil ṭhit cu cohlansak a si ih khawl tla cu an ngah ve thei. An nupa cun cuticun lungawi taktein inn lam pan cun an tlung. Cuticun an nupa ih inn an thlen hnu cun a nu ih kawr vek a cahtu pawl in ih an cahmi tete tla cu zanvar rori Mauji cun a ṭhi ih theitawk an suah. Ih cutikah cun an ṭheh hnu ahcun damlo pawl hnenah tla cun a cahtu pawl hnenah cun cuticun an zem. Cuih thu le hla cun an umnak hmun le ram ahcun hmin a nei zet. Mauji ih thil ṭhit thiamzia an theih tikah cun Mauji ih naupa, nupi ih ṭapa tla cu thil ṭhitnak dawr tum zet company ong a si tikah cupa tla cu a ra leng. A hnen ih hnaṭuan ding le midang hnak ai hlawh sang hlawh ding tla cun Mauji tla cu a ra lem. Ih cutikah Mauji khal cun cuti vek ngai hlawh an pek thei dingah cun tiin lungawi zet cun a rak cohlang. Cuticun felfai te cun an pe aw. A thaizing ahcun an nupa cun cupa ih hnenah tla cun an va feh. Asinain an kut khawlte tla cu ṭhathnemnak a nei nawn lo. Ziangahtile khon cuih hmun ahcun an thil ṭhitnak khawl pawl cu electric hmang hlir ih tuahmi a si. Ih cutikah cun Mauji cu electric khawl hman dan tla cu an von sim ih thil an von ṭhi. Amai design vek ciah cun thil an ṭhi. Asinain an thil ṭhit tacik a von zoh tikah Mauji ih hmin a rak cuang nawn ta lo. Cutikah a lungawi lo ih a lungawi lo ruangah thil ṭhitnak company neitu hotu pawl thaw tla cun an to aw. Cuticun Mauji kha cu lungawi lo cun a tlungkir sal ta. A thaizing ahcun a naupa nupi ih ṭapa tei nupa tla cu an inn ah an ra ih an dawr le an company ih buainak le tawh-awknak a ra tuah ih ruangah tla cun an ra mawhthluk, kut tla an ra thlak. Asinain Mauji cun zianghman a ṭong lo, a san cu a thinlung ah tumruhnak thupte a nei. Cutivek harsat buainak an ton hnu ahcun kut ṭhit khawl an kentami company ih an va kenmi te tla cu lakkir sal duh khal sehla ol ai tein an ngah thei nawn khal cu an zum lo. An nupa cun an thin a har zet. Asinain Mauji cun he le hnik theitawk kan suah ding a si si, tiah a nupi khal cu thazaang a pe ve. Zingkhat cu a nupi khal cun a pasal Mauji hnenih sim thei ta lo cun an puan ṭhit khawl ngah sal theinak dingah cun company ahcun a va feh. Company ih hnaṭuantu pawl cun malten in a hngak aw, malten in a hngak aw an ti vivo ih asinain ziangtik hmanah puan ṭhit khawl ngah sal caan a nei lo. Beidong thinhar zet cun inn lam pan cun a tlung. Hi caan ah hin a pasal Mauji khal cun a nupi Mamta a um lo ih ruangah zianghman thuhla len in sim thei si lo, ziang a cang saw, tiah a nupi cu a hawl. Tuihlan ih thazaang rak pe ṭheutu, ruahsannak a neih lo caan khal ih ruahsannak rak pe ṭheutu a nupi rori beidong thinhar zet ih mawṭaw ihsi a ra ṭum a hmuh tikah Mauji khal cu a bei a dong zet. Asinain Mauji hin hitivek men in um lanta hi a tum hrimhrim lo. Ih cuvek thotho in a nupi Mamta khal cun mitthli tla phah, ṭap ṭiaṭi phah cingte cun nunau hi cu An pasal le thinlung neh an tum tikah an mitthli an ti tla ṭheu ti tla hi mipa pawl in kan theih a ṭul aw. A nupi Mamta cun kan hmaiah fashion design thar zuamawknak dingah hin nangmai hmin rori in zuamawknak ah kan tel ve ding. Tuiṭum na kawr ṭhitmi le na design len hiti hin a suahtu le a hmusuaktu hmin kan co lo ih hleiah kan khawl le khon kan sunglak fawn si. Cui ruangah hi ṭum ah hi cun theitawk kan suah ding, tiah a pasal cu thazaang a pe. Ih cutikah Mauji khal cun a nupi ih ruahnak pekmi cu a pomsak. Mangbang an hei sum le pai nei lo rethei zonzai zet an si tak nain nupa theithiam aw zet le khat le khat thazaang pe aw ton thei zet nupa cun an hmaiah rampum huapi fashion design thar zuamawknak dingah hin tel ve thei an tum. Khawl ṭhiṭha an nei lo nain kut ih ṭhit thluh a ṭul khal le khon a poi lo, tiah an nupa cun theitawk an suah. Kan ngah lo pang kei maw ti lungput nei loin kan ngah tengteng ding timi lungput thawn an nupa in theitawk an suah ih he le hnik an buai. Zuamawknak ih teltu ding pawl tla cu hrilnak an nei. Hi caan ah tla hin mi vek ih tulai ih mi hmelṭha le milar deuh pawl hman ding nei ta lo cu an nupa cun a ṭulnak hmun ah cun an ding suak. Kut rori ih an ṭhitmi le theitawk suah ih an ṭhitmi pawl tla cu an pholang. Cutikah zuamawknak ih tel ding cun an rak cohlang. Annih nupa khal cun theitawk an suah, an thil neihsun tete tla cu an thehthang, a ṭulmi tete tla cu an buaipi ih zan khal ṭhiṭha in an it man mumal lo. An nupa in duatawknak tikcu caan khal hi an nei lo ti sehla a sual zik lo. Hiti vek ih thil a um rero lai caan ah hin Mauji ih pa hin a fapa ih buainak le tumtahmi hi a phurpi lem lo. Asinain a fapa cun, "Thlakhat te hrawng caan in pe hramhram aw, cuvek khavek a si ih," a ti tikah a pa khal cun theithiam zetin a fapa cu thlakhat sung hrawng cu theithiam zet ih caan pe dingin thu a kam ta. Hi le ve tein zuamawknak ih tel ding cun theitawk an suah. Zuamawk ni cu a ra thleng ta ngaingai. Mauji in theitawk suah ih design thar a ṭhuanmi pawl tla cu zuamawknak hmai ih a lan tikah cun zohdiktu pawl ih mit a la zet duh a co hleice ih a pakhatnak a ngah ta. Harsatnak mangbangnak tampi lakah an nupa in thazaang pek awk ṭul caan ah thazaang an pe aw. Theihthiam awknak a ṭul caan ah an theithiam aw. Pakhat le pakhat ruahnak an pek caan ah ruahnak ṭha a simi an cohlan sak aw thiam aw. Hiti vek ih nupa an ṭanrual tikah a net ahcun hlawhtlinnak an tong. Cuti vekin nang le kei khal tui kan dinhmun ah beidonnak, thinharnak tampi kan ton caan a um ding. Kan sung le khat, kan kiang le kap ihsin siseh, thil tampi kan parah ninghan riahsiat, mitthli tlaknak ding thil tampi a um thei. Asinain hlawhtlin kan tum a si ahcun kanmah rori tha pawh aw in, a ṭul caan ahcun it loin, a ṭul caan ahcun ei loin, a ṭul caan ahcun sinfeng loin, a ṭul caan ahcun mi hmuhsuam nautatnak lak ihsi khalin kan hmailam pan ding ih thazaang thar kan lak theinak dingah kawppi ṭhiṭha kan neih ding a thupit vekin kanmah te khal hi thazaang kan pek awk thiam a thupi zet.